I'm not even a preacher, right? I even don't like preaching. I don't think it's my ntago ntekereza ko kwigisha ari impano yanjye, right? I don't think so. Well, ntabyo nshaka. Simbishaka. Right? Ariko ndashaka ku rukundo rw'Imana. Hallelujah. Minsi ishize maze igihe, well, hari igihe nasabye Imana nti ndarambiwe, right? Ndarambiwe. I think ikintu cyambere no kumenya kuri urukundo. Imana ni urukundo, turabivuga buri munsi, buri gihe. Ariko nari numvaga ntarabyumva, right? Kimana dusaba gusa ni ukumenya urukundo irirwo tugahindurwa narwo, right? Indirimbo iri kutubwira ngo akagero k'iminsi nikabishobora kudutandukanya nayo. Nukuvuga no mu rupfu rwo rukundo rurahari. Ntukagire ubwoba. Uri ahangaha ngo ayi wajuruwe gihora unyibutsa aya amagambo yuko Yesu ni umukunzi. Ushobora kutabibona, right? Ushobora kutabibona. Whatever you're going through, ikintu cyose cyaricyo cyose, ndasenga ngo muri uyu mwanya Imana idufungura amaso tubone imbaraga zayo, kuko suko zidahari, suko urukundo rudahari, ahubwo nuko twebwe amaso yacu n'umutima wacu tarabyakira cyangwa ngo ubibone. Johoro nyibutsa ya magambo mubihe dimanza mu magambo ibinyoma n'umukunzi Yesu n'umukunzi. Ndashaka ko turirimbana umva, ndashaka kumva isengesho rizamuka. Mu bihe ntabyibuka, mu bihe amaso yanjye atari kubasha kureba kure. Yesu ni umukunzi. Turimba kandi gace ngo mu mafu ya ni munsi, mu mafu ya ineza, ibyo mbonye byose iruhande rwanjye binyibutsa urukundo rwawe. Akagero k'iminsi n'iminsi nta na kimwe cyanjyana kure y'urukundo rwawe. Uri Imana nziza. Turirimbane twese. Mu mafu ya ni munsi, mu mafu ya ni munsi, izuba rinyibutsa ineza y'umukunzi wanjye. Akagero k'iminsi, akagero k'iminsi nikabishobora kunanya n'umukunzi wanjye. Amen. Thank you. Cyo kurimba ngo ubereye gushima, ubereye gushimwa.
tuzamukeho gato. Ndashaka turimbana.
ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, hakuna. Ukisema ndio Baba, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Haleluya. Tuzamura ibiganza byacu. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ngira ngo bamaze kubakira, twiyumve hano ni mu nzu kwa data. Twahinduye stile buke. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, yeah, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine, no, kulinganishwa na wewe, yeah. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hey! Ukisema ndio, nani awezaye? Hakuna. Baba, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? One more time. Kwani ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Oh, ukisema ndio,
babanye nawe mu isi no mu ijuru, abari mu isi bose, Hallelujah, mwami Yesu. ibizima n'abamarayika bihora byikubita imbere yawe, bivuga ngo ushimwe kandi urera ibihe byose. Mwami Yesu. Nta wundi wasa nawe, nta wundi wasa nawe. Ijambo ryawe rirambwira ngo uko wari uri kuva kera ni n'umunsi ni kuri kandi nakuzahora. Ingoma yawe ihora witeka ryose kandi ntabwo izahanguka. Urakwiriye, nta wundi mwami usa nawe. Reka twese dufatikanye dukomera amashyi Uwiteka Imana yacu igira neza. Haleluya, haleluya. Turacyakomeje rwose naho tugitangira. Nagira ngo ntange itangazo ritoya. Abantu baparitse hano kuri uyu murongo ntago byemewe. Nasabaga abantu bose baparitse hano ko baparika muri parikingi, hari imyanya myinshi, kuko uyu murongo ukoreshwa ibindi bitari byo guparika nijoro. Murakoze. Kadufatanye duhimbaza Imana.
Yeah.